Good afternoon, dear brothers and sisters. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. ipamibi na po niya to an oratio imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mo mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaakop mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na para ataman kan sa imong linalang. Day minasabotan as sinautob ang sa imong kabutan na atamano nan kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mo mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos na labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoton na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mo mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mo mga namomotan, asin mga pagrugarin sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Ang tabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sa ngaran ka na ma, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang mga intensyones po kan sa tong Santa Misa ngunyan iyo ang mga minasunod. Misa pasasalamat, dolot kan Lanas family, dolot ni Hazel Maliapre, Ofelia Agripa and family, Cerneches family, dolot ni Grace Mantes, dolot kan Valenzuela family, ni Mr. and Mrs. Henry Candano. In honor of Blessed Virgin Mary, dolot kan sarong devotee. For the health of baby Asher Kenzo, dolot kan sa iyang mommy and daddy. For being appointed as DepEd Teacher 1, dolot ni Erica Africa. In honor of the feast day of Santo Niño de Providencia, dolot ni Linda Ursua.
And for all the graces received, dulot kan Marifosque family. Mga special na intensyon for healing and complete recovery of Belen Amurao, dulot kan Daughters of St. Jude. For healing of Roel, dulot kan Gonzalgo family. For normal result of ultrasound laboratory procedure and complete healing of Lani and Ralph, dulot kan Rafael family. For safe travel of Maria Angela, Carlo and Ralph, dulot kan Rafael family. Asin para man sa special na intensyon, dulot kan Cerneches family, asin minsarong anonymous. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ki Rosita, dulot kan Kumon, Legazpi City. Ki Jaina, dulot kan Gonzalgo family. Ki Azucena, dulot ni Ruben and family. Sa kalag ni Hermine Hildo, Asindelia, dulot kan Lanas family. Sa kalag ni Nelson, dulot kan Misals family. Sa kalag ni Jesus, Vitalina, Olimpio, Marites, Jose, dulot. Sa kalag ni Jesus, Vitalina, Olimpo, asin Marites, dulot kan Palma family. Sa kalag ni Jose, dulot kan Cerneches family. Sa kalag ni Evangeline, Teresita, Vicente, dulot ni Grace Mantes. Sa liwat Diyos, marahay na hapon po sa indugabos mga tugang. Ngunyan, Martes sa ikatulong semana sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa Ebanghelyo ngunyan, pinapagirumduman po kita ni Jesus na inuton an kabutan kan Dios. Ang tunay na aki kan Dios, nagigibo kan sa iyang kabutan. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo, maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Mahirak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamikbi kita. Diyos na makakamhan sagkod paman, pasunoda ang samong mga gawi sa saimong karahayan. Tanganing, sangaran kan namumutan mong aki,
magkanigo kaming magbalakid sa mga gibong marhay. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa ikadawang libro ni Samuel. Ang tataramo nin kagurangnan o minabot ki propeta Nathan. Lakaw, asin isabi mo ki David na sa kong surugoon. Uya ang sabi nin kagurangnan, igigibo mo ako nin harong na sa kong pag-eerokan. Pun kan aldaw nan mga Israelita kinoa ko sa Ehipto, sagkod ngunyan, day pa ako nag-erok sa harong kundi sa tolda ako naglakaw asin naglibot. Sa gabos kon pagbaklay sa kaibahan kan banwaan Israel, nakasabi lamang ako sa mga hukom na ibinugtak kong mga pastor kan sa kuyang banwaan na Israel. Ta daw taday nindo ako iginibon sa harong na sedro. Kaya ini ang isasabi ko mo ki David na sa kong surugoon. Ini ang sabi nin kagurangnan, kinuata ka sa lantad, hali sa pag-atama nin mga karnero. Tanganing ika maging pamayonin sa kong banwaan na Israel. Inibahan ta ka sa gabos mong mga pakilaban. Pinuho ko ang gabos mong mga kaiwan. Gigibuhon mong kung dakulaan sa imungaran. Siring kan ngaran nin darakulang tawo sa daga. Papamugtakon ko an sa kong banwaan, asin papatindugon ko sinda, tanganing mag-erok sa sadiri nindang daga. Asin dainin magpurisaw sa inda, an mga maraot na tao, dain na magpapasakit sa inda. Siring kay itong mga aldaw na ako nagbuktak nin mga hukom, sa sakong banwa ang mga kaiwan, banwaan na Israel. Tatawan ta kanin kapahingaloan sa imong mga kaiwan, siring man, ipinapaisin nin kagurangnan, an matugdas siya nin harong para sa imo. Dangan kung matapos na sa imong mga aldaw, asin magturog ka na sa kaibahan kan sa imong mga magurang, ako an maataman kan sa imong banhi, na magikan sa imong ginhawa, asin paparigonon ko an sa iyang kahadean. Siya an matugdok nin harong sa sakuyang ngaran, asin papakusugon ko, sagkod pa man ang trono nin sa iyang kahadean. Ako magiging ama para sa iya, asin siya magiging aki para sa ko. Asin kung siya magibunin maraot, sisilutan ko siya kan sugkod nin mga tawo, saka kan mga hampakan mga aki nin tawo. Alagad ang sakuyang pagkamuot, dai ko isusuhay sa iya. Siring na sinuhay ko ki Saul, na hinali ko sa atubang mo, an sa imong kapag-arakian asin kahadean, magiging masarig asin magdadanay sagkod pa man sa atubang ko. An sa imong trono, day mahihiro sagkod lamang. Inusip ni Nathan ki David ang gabos na tataramo na ini, asin ang gabos na nahiling niya sa iyang bisyon. Iyon ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sagkod pa man, mamumuot ako sa iya. Sagod pa man, mamumuot ako sa iyo. Nakipagtipan ako sa sakuyang pinili. Nagsumpa ako ki David na sa kong uripon. Magdadanay an sa imong kapag-arakian sagkod pa man, an sa imong trono sa gabos na panahon. Sagod pa man, mamumuot ako sa iya. Masabi siya dapit sa ko, ikaan sa kuyang ama, sa kuyang Diyos, gapo na nagliligtas ako. Asin gigibuhon ko siyang panganay,
pinakahalangkaw sa mga hadi nin kinaban. Sagod pa man, mamumuot ako sa imo. Sagkod pa man ang sakuyang pagkaherak sa iya, sagkod pa man ang sakuyang tipan sa iya. Ang sa iyang kapag-arakian magdadanay sagkod pa man, asin ang sa iyang trono siring sa mga aldaw ng kalangitan. Sagkod pa man, mamumuot ako sa iya. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-abot an ina asin mga tugang ni Jesus. Nagtitindog sinda sa luwas kan harong asin pinatabian si Jesus. Si Jesus napapalibutan nin mga tawong nakatukaw. Kan sinugo, nag-abot, asin nagsabi sa iya, an sa imong ina, asin an sa imong mga tugang, yaon sa luwas, asin pinapatabian ka. Nagsimbag si Jesus. Sisay an sa kuyang ina, asin sa kuyang mga tugang, nangalagkalag siya sa mga tawo na nakatukaw sa palibot niya, dangan nagsabi, Uya, an sa kuyang ina asin mga tugang, an minautob kan kabutan kan Dios, iyo iyan an sa kuyang tugang asin sa kuyang ina. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Puunan tapuan sa tuyang paghurup-hurup sa sarong hapot para sa gabos. Loyal po ba kayo? Are you loyal? I'm sure the answer is yes. But the more important question is, kanino? Where does my loyalty lie? Asin paano ko maaaraman kung hain ang sakuyang loyalty? Am I loyal to God? Am I loyal to the nation? Am I loyal to my family and friends, my loved ones? Am I loyal to my job or to my studies? Am I loyal to leaders, bosses, politicians? Am I loyal to a certain cause? Siyempre, ang simbag po sa mga hapot na ini, pwedeng yes gabos. Pwede man pong sarabay na loyal sa gabos na ini. Ano po? Pero ang hapot, arin ang ultimate loyalty. Pasil pong maaraman, we can test. I can see where my ultimate loyalty lies depending on which I protect. Sa mga nasambit kasubago, arin sa mga loyalty na ito, ang ipoprotect mo sagkod sa kahuri-hurihi. Arin sa mga loyalty na binanggit, ang pagnangapudan, iinuton mo. Halimbawa, nagsarabay-sabay, gabos hinahagadan kanin atensyon. Arin ang iinuton. Halimbawa, matangang banggi, asin sabi mo, day ako nagaako nin mga tawag o mga chat, mga text, pag-arog ka ining oras. Pero may exemption, pag si arog ka ini ang nag-apod.
sisimbagon ko. Dawa matangang banggi. Sisay po ito. Sisay sa mga loyalting ini, arin sa mga loyalting ini, unwilling ka na i-rearrange ang bilog mong pagkabuhay para lang mapaglingkudan ang loyalting ini. In other words, our ultimate loyalty becomes visible. Bako lang so kung anong tinataram na, loyal ako sa arog ka ini o ki arog ka ini. Ang tunay na sukol nin loyalty, yaon po sa choices. Kung arin ang pirming pinipili, iyo iyan ang ultimate loyalty. Why are we talking about loyalties? Because the gospel today is speaking about that. Sarong aldaw, sabi digdi sa ebanghelyo, yaon da po si Jesus sa sarong harong nagtutukdo. Dakol na mga tao ang nakapalibot sa iya, ta mga nagdadarangog. It was a crowded place. People were listening to the teachings of Jesus. Dangan, biglang may nagrani sa iya, pinapatabian siya, sabi, kagurangnan, yaon po si mama mo, yaon po so relatives mo sa luwas, pinapasabi po na yaon sinda. Anong ibig sabihon? Master, can you please stop what you're doing and entertain your mother, the Blessed Virgin Mary, and your relatives, yaraon po sinda digdi. Of course, that request has weight. Lalo na po, ang mga Hudiyo, arog tama ng mga Pilipino, iniinot nindaan pamilya. In fact, non-negotiable sa indaan family. They're loyal to family. Their family is priority. Ngunyan, ang simbag po ni Jesus, medyo kakaiba. Ang sabi ni Jesus, sisay ang mama ko, sisay ang tugang ko. Nangalagkalag siya sa mga tawong nakapalibot niya, sa iya, sabi niya, sinda, iyo ini ang sakuyang mga ina, sakuyang mga tugang. Dahil ang nagdadangog sa tataramon kan Diyos, asin nagsasagibo kan kabutan kan Diyos, iyo iyan ang sakuyang mga kapamilya. Wait lang, Lord. Iniinsulto mo ba ang iyong sariling pamilya? Are you saying, are you denying that Mary is your mother and your relatives are not your family members? Bako po, lilinawon ta. Sa simbag pong ini ni Jesus, tinutukduan niya kita kung ano ang itsura kan loyalty sa kahadean kan Diyos. In the kingdom of God, God's will is at center. Ang loyalty kan sarong tagakahadean kan Diyos, yaon sa tataramon, yaon sa kabutan kan Diyos. The will of God is the priority. Later, before we receive communion, we will pray the Our Father. There's a beautiful part there. It says, may your kingdom come, magdatong ang kahadean mo. And then it follows with another phrase, mangyari ang buot mo. Your will be done. Your kingdom come, your will be done. Meaning, kagurangnan, iyo ini ang loyalty ko, iyo ini ang priority ko, ang kabutan mo. Mahalaga po ini. Dahil, aram ko dakol po sa tuya digdi, ang may manlain-lain na loyalties. Loyal sa agum, loyal sa aki, loyal sa trabaho, gabus po iyan, tama. Pero sinasabi ni Jesus, mainot ang loyalty sa kabutan kan Diyos. Why? Because if I am loyal to God's will, then it orients all of my choices. Sa masunod na mapili ako, ini ba o ini ang pipilion ko? Arin sa duwa, mahapot ako. Arin sa duwang ini, unaligned sa kabutan kan Diyos. Iyo ito ang pipilion ko. Halimbawa, igwa akong pipilian ng mga tao o causes o reasons, mahapot ako. Arin digdi, unaligned sa kabutan kan Diyos. Kung arin unaligned, ito ang pipilion ko. Do I pursue a dream? Do I pursue a particular plan? Kung susog sa kabutan kan Diyos, ang simbag iyo. Therefore,
our loyalty to God should shape all our other loyalties. Masunod ang gabos, basta ininot ang mahal na Diyos. Balik kita duman sa hapot. Iniinsulto ba ni Jesus ang sa iyang mahal na ina? By saying na, sisay ang ina ko? Ang sa kuyang ina, ining mga nagdadarangog digdikan kabutan kan Diyos. Dai po, because we know the Blessed Virgin Mary also heard the will of God and lived it in her life from start to end. In fact, the Blessed Virgin Mary is our model of prioritizing the will of God. When she was a young woman, she received the announcement from Archangel Gabriel and said, Maria, mabadus ka, an ibagdadarahon mo sa imong sinapupunan ang aki kan Diyos. And while Mary couldn't understand it yet, she simply said, Opo, kagurangnan. Yes, Lord, I am your servant. I will obey your word. You are my priority. Everything else follows. Everything else is secondary. Salamat sa Diyos, tayaraon po kamo digdi. Dawa pagal na sa trabaho. Dawa pagal na sa pagklase. Mauli po kamo, aram ko day patapos an aldaw, maruluto pa po kamo. Maataman pa kan pamilya. Dakol pa kamong gigibuhon. Pero, yaon po kamo digdi. Nata, dahil aram nindo kung ano ang priority. My priority is God. As in aram kong pag ininot ko siya, masurunod na sanaan gabos. Tukduan lugod kita ni Santa Maria na pirming inuton ang mahal na Diyos to place our loyalty in the will of God. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying akoa an samong mga atang, na sa pagpabanal mo kaini, itugot mong maging nakakaligtas para sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na dahil na asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tawo. Asinan pinadusahan nin katanosan sa pagkaherak, tinubos mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya sa pag-iriba kan mga anghel asin mga santo, naguumaw kami kan sa imong kadakulaan.
Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, uripon kan tataramon. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan San Judas Tadeo, si San Antonio de Padua, asinan gabus na santos na kaidtupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Mamibi kita na magdatong an kahadean kan Diyos, as in mangyari an buot kan Diyos. Ama niya mo, nayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itaon mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinari kami pagdaraha susugot, kundi agawa kami sa maraot.
Hagawa kami sa gabus na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maagindanay na talingkas sa kasalan, hasin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, hasin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga kapamilya kan Diyos na naggigibo kan kabutan niya, magpatinarauhan po kitanin katuninongan. Uya si Yesu Kristo, ang sentro kan satuyang buhay, ang satuyang iinoton. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Diyos na makakamhan na mimibi kami, warasan samo na kaming nag-aako kan sa imong grasya na nagtataong bagong buhay sa imong atang, danay kaming magmuraway. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ngunya na maabot na Domingo, iyo po an enot na aldaw kan Pebrero. Mapagirumdum po na sa February 2, Lunes, iyo po an kapistahan kan pagdulot kan kagurangnan sa templo o inaapudtang Candelaria. Pakidara po an sa indong mga kandilang papabindisyonan sa arinman na misa sa maabot na Lunes. Igwa kitang 6:45, 12:15 as in 5:30 masses. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, ni San Antonio, asin ni Birhen Maria, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, inoton an kabutan kan Diyos. Salamat sa Diyos.